Mutire bano batitizi, batitizi banatera ogolola, banatera ogolola. Bano batitizi, batitizi banatera okuweta, banatera okuweta. Kemba ako nga bavuwa kawulira bakeeta batitizi, kayembebwa omwana omusoga yebeeta Mentoni Ras Muledu Laston, yayemba akemba ako era nga yakemba nga dedicating akemba ako eri president w'ekibiina kya NUP Robert Ssentamu Kyagulanyi, ye mwidinga Bobi Wine. Bobi Wine weida mu byobufuzi abantu bangi abaavaayo bamuwagira, era nga mwidukira bulungi nti mu kalulu akakawaire yafuluma olwemba lwe bayitanga we are fighting for freedom, abaana b'e Busoga, abaana b'e Kampala, era nga abantu bamwendayo naddala abavubuka. Era nga ebigambo bya Robert Ssentamu Kyagulanyi bambi byaviiraku obuwagizi bwa NRM ni President Museveni okusebengera ddala mu bitundu eby'Obusoga. Mukindi bulungi nti okusinziira ku results edaalangibwa Electoral Commission, akakiiko aka Simon Byamukama, okulonda okuwaire, Robert Ssentamu Kyagulanyi wa NUP yawangula President Museveni ono aliko yamuwangula mu bitundu eby'Obusoga, yamukubira wala ino. Era nga kino kiraga nti Busoga ebeire ino threat eri obukulembeze bwa Mwami Museveni n'ekibiina kya NUP, nga abantu bangi naddala abavubuka benda ino opposition ya Robert Ssentamu Kyagulanyi. Wabula waire nga ebintu bibaire bityo, ebintu bibaire nga tibiri kujja nga biri kutambula bulungi naddala mu bukulembeze bwa NUP e Busoga, era nga abantu abandi babe balowooza nti oba oli awo, ekibiina kya NRM kibe kirikolesa abakulembeze aba NUP ensobi ogezaako okuba compromisinga, babone nga Busoga eno NRM ejeiriza, oba oli awo mukulonda okwida babe nga President Museveni asinga mu obululo. Ebintu bibeere nga tebiri kutambula bulungi mu NUP, era nga tukiboneku nga abakulembeze ba NUP eno e Busoga bagiire bamaze ebbanga nga balwanagana, bakubagana amaggi, balwanira ni mu maiso ag'abakulembeze ab'e Kampala. Were bagezizaako okubatereeza nga buli ebintu biremye, era nga ekyasinze kumala ku bantu nviiri n'ekikolwa ekyakolebwa e Kamuli, abavubuka abakuba nti bawagizi ba NUP wabula nga bawagizi ba eyesimbawo ku bwami ba paalamenti e Kamuli ku NUP General Moses Bigirwa bwe bagiire ni balumba maama wa Pastor Andrew Muwanguzi n'abantu be, sengaawe famire bagirumba baagala kisobole okubatuusaako obulabe. Bayogera ebigambo bingi, akatambi kagoyinze vairo mwabibwaine. Ebintu bino tibyasanyusisa abantu bangi, era nga tukitegeereku nti abakulembeze ba NUP e Kampala embeera neyabairewo bambi yabagemyeku ino, era bakuba ati ekikolwa kino kyabaswaziza ino. Era nga ekibiina kyona kyona bambi ekiri kwenda obuyinza, tukitegeireku nti olunaku lwaleero obukulembeze bwa NUP e Kampala bufulumya ekipapula oba ekibaluwa oba ekiwandiiko bambi nga beemereza abakulembeze aba NUP e Busoga ab'amaanyi, bayemereza abakulembeze bataano nga mubona basookere ni General Moses Bigirwa, bakembu bamususpendinze olwa indiscipline, empisa embi, empisa ensiiwufu, empisa engaawu. Baizaaku bantu bangi aye mulimu ni Bam Lulenzi, ono ni coordinator wa Busoga. Baluwa eno ngifunye kuku nga etaleebwako omukono Secretary General David Lewis Lubongoya, nga Bigirwa Moses Deputy Secretary for Mobilization Eastern Region bamususpendinze, Mister Muwanguzi Andrew Acting Head Patriotism and Ideology e Kampala yena bamususpendinze, Bam Lulenzi Coordinator wa Busoga Sub Region bamususpendinze, Mukuvwe Ayagala Kijamali ono coordinator w'abavubuka Busoga Sub Region bamususpendinze, Nsonga Mbi Saulo Acting District Chairperson Jinja City yena bamususpendinze. Lubongoya Lewis Secretary General wa NUP akobye nti yafunye ebiragiro okuva owa President ow'ekibiina Robert Ssentamu Kyagulanyi, nga munaabo n'ebbaluwa eno ku mikutu ndikujja kugitaayo nga bakaba nti abantu bano babeemerezenga kuku olw'ebikolwa bye babe balikola nga biri kusiiwuusa ekibiina era biri kwonoona ni image y'ekibiina kya NUP, era nga tubakumye ghano balonze akakiiko ak'abantu bataano abali kujja okunonenkereza ku bantu bano, era nga akakiiko kano kali kujja okunonenkereza ku mpisa engayufu, empisa embi ed'abantu bano, kajja kulemberwa Honorable Jolly Mugisha ni chairperson Aisha Kabanda Voice n'abantu abandi. So nga YY Media bambi ndese kuku abamu ku ba NUP naddala mu bitundu eby'Ebusoga. Ababaire nga babona ebintu bino era nga babona ekibiina engeri kikutambulamu nga kibe kigiire nga kiri kulegeya n'empisa ey'abakulembeze, aye beene babaire bamaze eibanga nga benda okubyogeraku aye oba oliawo nga bazira buyinza bulungi. So bambi mbeese ku Wawai Media twogereku ku mbeera eno eriwo mu NUP. Kuba mbwereku ku mikutu aba NRM batandise kusambira irala, bali kusambira waigulu bakati kiwaire ekyo kyetwenda nga kiwaire. Mbabwaine kuku aba NRM bakati ekyo NUP tugikubye Busoga NUP. So ndeese abantu bano twogereyogereku ku nsonga naddala ediri mu NUP era batukobere kubibairewo n'aba NRM kyebali kuva ne basambira waigulu ati NUP ewere. Kituufu NUP ewere mu Busoga. Ndi Yazid Yolisigira. Abe kali ku subscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Ono omwami bamweta Ndizawa Grace, muwagizi wa kibiina kya NUP no eiga nga ate mukunzi. Ono bamweta Musa Fitting. Bana ngisangire kubabona. Nta kantandikire eno tusirabwire ebintu mugire nga muli kubibona. Abakulembeze ababatwala babagobye omulusoga bakweta kubagoba suspension, abandi bakyeta kumbali. Ife tukyeta kubagoba. Bukulembeze obwa NUP obw'Ebusoga bubaire nga bulinamu obutagemagana. Obutagemagana buno kituufu kubaire kuleetera epate, kubaire kukosa activities da party mu Busoga. Titwidda kudeema ekibiina kino kito okuba nti bino biriwo, aye ezira party ezira mu nwanagana dino. Wano ni mu NRM duzi nali nakawulira nga Muhoozi ng'aliko botafiira ati njakulaga ku bwereere ng'aliko basiniyawe. So general ku general babanga batandise wano kulingaganamu fena eno kitegeeza nti waliwo enkulankulana emuli kutuukaku. But then ekintu kino kibaire nga kikosa abantu. Ekikolwa ekyakoleibwa tiimu ya General Bigirwa, tyenda kukoba nti general kubanga nze tyabona ku Bobi Wine kamweta general era tiyamuga ku rank eyo okutoolaku okudda ewanga obwewe. But mwami Bigirwa ne group ye ekintu kye baakola kyali inhuman because tubaire mu politics emyaka mingi even before NUP okwidda mu bukulembeze. Nze nga ndizaawa natandika politics mu 1996, nayingira obufuzi obuli active emyaka ikumi einuma. Aye nvumirirwa ekikola ng'ekyo nti nze bwe mbake nesimbawo kairi titujja mu famire abatuzaala babati n'abakoze eki ebibi byetukoze. Balumbye omwana, balumbye maama wa Pastor Andrew Muwanguzi, balina kumukuba. Si katoyogera na kwogera wawe n'akatambi. Head of ideology. Akatambi ako ndikujja akabalaga ku YY Media, muli kujja akabonako ku video eno. Ebikolwa ebyo ife nga party tubivumirira. NUP ekintu kyegiire ng'ekola okwiza abantu bano wansi, olutalo oli wakati wa kampu ya Pastor Muwanguzi ne kampu eri Jinja Best eyabigirwa Moses ne Bamu Lulenzi Saulo Nsonga mbi ne Manjeri kyebakutiika ekyo kiwayi kirala. Balwanagana n'abafuzi abandi abali muki mu NUP within Busoga. Aye ate kairi kibi era kiruma ino nga General Bigirwa Moses mwewaana nti nimwe mwatwala Pastor Muwanguzi ewa Bobi Wine yatuuka okumuwa obukulembeze obwa head of ideology. Kairi mwabanga obunanfuusi bw'otwala omuntu era bw'ozaala omwana bano eri yazaala omwana ke tayenda akule. Kyeka bali kulwanira bukulu, bali kulwanira bukulembeze n'ekiri kuleeta obuzibu. So nenda okwebaza Secretary General waife nti ekintu kino akirengeire kibairewo nga tulwanagana, era ebintu bino bibaye bikosa ino ba foot soldiers. Ba foot soldiers nife abantu abawuna ekyo nituvaala overalls, nituvaala beret edo, nitujja ku luguudo nga president ali kutambula, nitumuwa security, abantu nibafuna vibe ya party nti abantu abo babe balikosa. Ba foot soldiers bali kutukozesa bubi nti ba foot soldiers nze ndo okubakobera abe NUP mulo bekozesebwa kulwana ntalo da abantu bali kulwanira byaibwe imwe bye mutayidi bye batali kufuna. No nga party ife tuli kwenda party ya NUP okwira mu kalulu ke tuli kwiramu. President atulazeeku nti NUP can work without abantu abo. Abantu abo babe n'endogera ey'eibogo embi. For instance nga Mayor Waiganga Bamululenzi yakoba nti yena determine nga afuna ekaadi yona yena eye NUP mu Busoga, ye mwene NUP mu Busoga tesobola kubaawo ng'azirawo kuba ne yaleeta NUP muki mu Busoga. Ni mwene kintu. Ekintu ekyo nakivumirira ino ndogera mbi. Endogera ya arrogance eyo tesobola kulankulanya era kutwendesa bantu mu party. But twenda abantu bamame nti NUP esobola okutambula. NUP eteekwa okubaawo with or without ni Bobi Wine mwene ng'aviirewo. NUP eteekwa okukola ki? Okusigalawo. So who is Bigirwa Moses? Who is Baamu Lulenzi? Saulo Nsonga Mbirani okoba nti party tetambule nga muliwo. Ekikolwa kino woba wetegereiza, Honorable Manjeri Sebakutiika bamala okulumba maama wa Pastor Muwanguzi era abaana ba Bigirwa Moses, yali ere mu Western ng'ali kulya, agiire ku mukolo gwa munaife wa party, bali kulya dance. Olwaleero meeya apositinze yakoba ati bamuwa obutwa, era idi nga Pastor Muwanguzi naye yamuwa obutwa. Abitaire ku mikutu. Nebuuza poliisi ya Uganda. Abitaire ku mikutu. Akitaire ku mukutu gwe mwene ku peegi ye yeka, era Tawayiriza meeya, tawayiriza okubufuna obubaka obwo, era buli ku saturating around social media. Tawayiriza meeya, tawayiriza meeya. Kiri ku Facebook page ye mwene. Aye meeya omulambo okutuuka okukoba abantu oti oidi omuntu eyawa MP obutwa bwene bwene poliisi eba erigha okutandikirawo okunoonya abantu bano nga tubaye tunoonya n'abali kuwanga abantu obutwa nga titubaidi. Meeya ba Mulezera ndakumunoonia ayogereko ku ninze bambi naddala ku nsonga dhino, aye ekyo mbeere nkaali kukibona, aye ndakujaku era nga nkaali wano ndakujaku ku mbone ki ekyene kyene. Bambi tukaja mu maiso, n'emboozi eno egamagana ku ndoolito bambi edotole ekibiina abakulembeze abakibiina kya NUP mu Busoga, era nga wowulira bino ekibiina ekya NUP kibagobye oba kibeemereiza, nga bapevinga way for investigation institute babanonenkerezeeku naddala ku bikolwa byaibwe ebyo ebirikolebwa. Mwami Safwiting, ki ensonga okulwanagana mu kibiina naddala mu bakulembeze ab'e Busoga obaire obibona? Neyanziza ino yolisikira Yazid abali kuwokinga YY Media, ninze Nyonyo Musa ate nga ninze Musa Fitting, nga ninze mobilizer w'abavubuka mu kibiina kya National Unity Platform Iganga District. Ensonga ediriwo saawa eno mu Busoga, nenda okweyanza ekibiina kya National Unity Platform Party olw'okuvaayo ba taking up action, olw'ensonga nti ekibiina kyo nga party nga NUP tulina edimu guidelines era oba kuwa values, because previously twafuna obuzibu nga twali mu people power oba mu kisinde nga tuzira ngeri yona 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 gye tusobola kuba nga disciplininga abantu abali indiscipline mu party. Kyamukisa mulungi nti president waife Kyagulanyi Ssentamu yalwana ino yabona nti aregistaringa ekibiina saawa eno kyetweta National Unity Platform. Amongst the core values detunda mu kibiina, number one is discipline. Kiba kitegeeza nti ffe ng'ekibiina kya NUP ekikulemberwa president waife tukubiriza ino bamemba baife oba abakulembeze baife mu party okuba n'empisa, because omukulembeze yena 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 waba mukulembeze nabonebwaku eri abantu bakulemberwa, mba nkani alina okuba ni exemplarity oba exemplary behaviors eri abantu bakulembera. N'olwekyo embeera egiire ng'ebaawo eibanga itotono oba okuva emabega ebeire nga eswazanga ekibiina, era aba followers omutufollowinga nga party nedimu ku nsonga edatutira NUP okuba nga mu Busoga twafuna president yawangula 90%, twaleka afuna bifo bindi ng'ebya member wa parliament, olw'okuba nti abamu ku bakulembeze abaalina endowooza nti nife tugaba kaadi ani nife otusalawo ani abo abite, baleetera abamu ku bakulembeze okuba nga bakola ki okuba nga bagwa mu Busoga. So kyoli kunkoba oti ekirese abantu okulwanagana kuno, buli muntu alinda bukulu beidyamu nibirenga eberemu eni alimu ati nife otwaleta ekintu. Ekintu ekyo era sebo nga bwokyogeire kintu kikulu ino, era kireeteire enkokola okuba nga deyongera mu Busoga wano. Tida kugera areas endindi, but Busoga kibeeta supremacy. Ebintu biri biri actually is supremacy and self interest oba selfishness, okweyendezanga abakulembeze. Kyova olwaleero olw'okuba abantu abo baidi nti mu Busoga ni beene nuupu, nti era we bazira nuupu tosobola kubaawo, kireeteire abantu abo okuba nga omuntu bw'avaayo yena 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 nga asobola okustandinga ku mbeera nga nuupu bamutaaku oluki olukokola. Best example n'omuntu gwe bali kubagana ye Pastor Andrew Muwanguzi. Pastor Andrew Muwanguzi ali omu ku muntu eyeretebwa mu party owekitiibwa Bigirwa Moses, aye muganda nga wankubye nti bw'okeera kinozaala omwana ng'omuzaire olina kumwendeza birungi abeere emikisa mu nsi asobola okola weena akole ki akwendeza emikisa egyo. Kitegeeza ki nti olwo Pastor Muwanguzi? Waba nga afuna ekifo mu pate kyatwala, kitegeeza nti asobola okulingirira gyeyava yaba nga wena akulwanirira ofuna ekifo toba nako ekimusinga okukola ki okuba nga kiba mu pate. Kyolikoba oti Pasita Muwanguzi tiimu eno eyindi bali kumulwanisa kuba buli saawa eno yafuna ekifo ekya national ekya head of ideology, ate nga naaba amwingiza mu kintu yabanga babona nga ali kubabitaku. Ife nga abakulembeze tukali kubona nsonga y'amaani ino tiimu ya ba Mulenzi Bigirwa Moses Paulo Nsongambi ni Jamali ayagala ki eretera abantu kubagana. Aye ffe tulingirira nti okuva omwami ono bwe yafuna obukulembeze, ekintu ekyo kyataawo ino emberanye mu kampu yaffe ya Busoga naddala eri abakulembeze. Ekintu ekyokubiri, ensonga eyindi abaami abo gye baleeta naye okoba nti abamu ku bakulembeze bakolagana ki? Bakolagana ne NRM. Bambi takulimbye, YY Media is your best YouTube channel. Tuli kundi ndoli tedi mu kibiina kya NUP era nga eri abakulembeze abeemerezeibwa omusoga akweta kugobebwa suspended mu kibiina olw'okuba n'empisa ensiiwufu, olw'okuba n'empisa engayufu, era nga mu bano n'omuli General Moses Bigirwa, n'omuli ba Mulenzi Pastor Andrew Muwanguzi Jamali kodi ali ba biki biki ebyo, then n'omuntu owundi owokutaano. So bano Secretary General awandiise baluwa ow'ekibiina kya NUP yakuba tubeera kumbali era atere wakakiiko ka bantu bataano bambi okunonenkereza kuneeyisa ibwe. Mwidi bulungi nti kasooka NUPF n'eitutumu oba maani mu Busoga, abakulembeze ab'omu Busoga ab'ekibiina kino babaire nga bajja nga babalinkinga ino nti batandika okugamagana n'aba NRM, era nga mubidi bulungi nti Moses Bigirwa bamugema kuku nga kikolebwa nti yali ajiire wa Speaker wa Parliament Annet Anita kuno na sente bamugemera bibeereyo biri mu kooti n'abantu abandi. Eriyo endoyita edaliwo nga memba wa Parliament wa Jinja City omukyala Kyebakutika yena yafunamuko obutagemagana, aye nga kyava ku katambi bambi ke baafulumya akaalikinga nga kikolebwa nti yali nga ali mu mukwano n'owa NRM owa Bukooli Central Solomon Serwanyi. So ebintu byali bityo, abantu batandika okwogera biki biki aba NUP bali bagamagana aba NRM, ekibiina kiri kuwaamu amaani. So n'ensonga so aba NRM batandise okujajanja okujaguza nga bakuba ati endoyita ediri mu ba NUP ebusoga diri kulaga nga NUP enafuige era busaawe eno NRM eyise ku top. Kituufu kino kida kuyisa NUP mu Busoga? Neyanziza mwami Yazidi n'abawolereza ba YY Media. Nenda twikirize oba tulobe NUP yamala okwida yamala. Amazima gali nti to quote the words of Tamale Mirundi, omukazi ow'akabina ng'abigula bulungi ng'akabina ke kali genuine, bw'olowooza nga mbu ojja kumutoolaku ekitambi atambule alekere awo okubigula, oba olimbye, olwo ye asigala kapaapaaza. Aye ab'obubina obukole n'atuuka olumwambula n'omusikaku oti ogunaani ng'okotyeka kabiri akabina kajiirega. NUP oba oyenda oba toyenda, mu Busoga tiyakuvaamu. Mu Busoga NUP yakwongera maanyi, and this I promise you nti ezira wantu wataba disciplinary measures. NRM bulidde egirenga ebintu bino bikolebwa, bona baba n'abantu babe badisciplininga babaka nti olw'okusiiwuka empisa so okwere kukumbali. Tulina ne betwabona NRM bene beyabingako okutolesa mu parliament nga ba card bearers ku mulembe gwa ba Theodore Ssekikubo. So ebintu bino biriyo. Musa ava kuba gano ati bana abataano, abamu ku bo babe bakuba nti ni beene kibiina kya NUP mu Busoga nabagitandikawo, era nga bakuba ati webava mu NUP egwe Busoga. Kituufu weno ekirizagani bino nti NUP bwe yatuuka saawa eno ekali ya individuals oba yafuuka yansi yona yona, bana abataano bava mu kibiina ebusoga gano NUP ewaawo. Mwami Yazidi, nenda okukakasa n'abawulirisa ba YY Media nti abantu bano bebawa omwiza politics wayo babe bamuzaanira ino kupalapasa ebigambo. Politics takali wa bigambo, politics wa bikolwa. Yogera ajja ku ground kola. Whoever is losing fame n'alowooza okwegemerera okwo nti ali kubona nga NUP ekisanja ekiraku nninza obutaba favorite kufuna kaadi eri kujja competing nga fene position aluzinze fame n'okutandika okuleetawo okutaaga ebyo. Kubanga babyogere bwogere muki mu bigambo, but mu mirundi emeka byemutaliibona activities nga dhiritambula nga bo bazirawo. NUP nenda okobera nti bukyanga tumala okubita abantu abandi baida bwakufunirawo bifo kwenda kujja mu bukulembeze, but party activities dhibairewo era nga tudiraninga nga baziraku, nga ba abantu baida mukibagemaku mwebasuubira nti banafuna ku sente, bali kulinda dhinava mu secretariat, bali kulinda dhinava mu bantu na activities edo, kubanga nabali mu bukulembeze. But parties activities the goings ahead bulungi, era nimwe mwabeyo mwafuna vibe ya party. So nenda okubakobera era ekyo nenda okukimenawo, party tesobola kuvaawo mu Busoga simply because of individuals. NUP weyatuuka tekali based on individuality. NUP nga party weyatuuka, kankire mu nkikukobere niwe buwune ekyo kyagulanyirako ati nsitepinza aside, epate ejja kweyongerayo, era epate eno eri kuva ku kyanamba 2 nga tuli kwenda bukulembeze kisanja kiiraku, oba oyenda oba toyenda, with or without some people. Okay, wena mukulundizawa, nendo tukobere ku kino kikolebwa pate okwemereza abantu bano kirina engeri ekiri kujja okuyambayambamuku, kuba eyabe bakoba nti abantu bano abandi batandika okulaga ni NRM ati eri munda gavumenti, eri munda erikolesa ino bano abakulembeze ba NUP eboneke nga esula NUP ebusoga. Ekintu ekyo kibona wakiwulirakuko kituufu? Kintu ekyo kitambwire eno kitrendinze, aye nina abantu bendikiririzaamu nti tibatera kwogera bigambo bya swakaba. Nze ndakuwa, okay, bwe tutandikira ku incident yo break, nze ye batoola yakatambi, era okugema General Bigira Moses kyatandikira ku audio eyagoinga viral eyaleetebwa omu ku bukulembeze oba wa FDC mu Busoga gano, era munaifwe bamweta Badogi wa mu Kigulu North, neyatoola that recording yagisuula okugoinga viral, balyoke batandike okunonereza Bigirwa okumugema. Aye Bigirwa bamugemeraga bamugemerako agiire ku geeti ya Anita Amongo, yali agiire ekolaki? Bwekubanga bigambo bya swakaba, yali agiire ku geeti ewa Anita Amongo kukola ki? Abasoga nga yajja ku mirimu gya pate. Yali nga agiire wa Anita Amongo kujja kola mirimu gya pate, ekifo gya pate tukola na Anita Amongo. So ekintu kino bakikozeisa mu bukyamu ne mu bufu. Ndikwenda twikirize oba tulobe, tulina abakulembeze abandi bentaida kwatuukiriza mayina, aye ne gano mwiganga nga babitamu mu NUP era nga bakulembeze bali kusavinga mu ofiisi ediriwo enene kude tulina mu iganga as NUP de twawangula. Aye ng'obwire basiiba na ba Haji Walubi chairman wene Mulamba, basiiba musana yebakolera meetings. Nze nzira bwononi oti bwe mba nfuuse meeya wa Iganga. No, basobola kubanga bajja kupepereza bale bava mu NRM baire mu NUP. Ekyo kituufu, kyevanga nti enkolagana eriyo, but abantu bano bemubona abali kulwanagana, they are self seekers, balina ensonga yaibwe era balwanagaine ino okuyida mu bukulembeze. Wano bwolingirira history wa General Bigira Moses, abaire mu political parties imeka oku ending up sayo nokali muno. Bwolingirira history wa ba mu Lulenzi, abetabonanga watuufu. Parties imeka? Aye bwe bwolingira nga ba mu Lulenzi, buli lwamala okuva mu political party yavuiremu, amala yairayo mu NRM ye, tasibiranga ku gandi, olumala irayo mu party ye olikule. East or west, home is the best. The best for him. So onkoba nti Meya oli kumuwayira, meya oli kumuwayira. Faruku secretary, press secretary wa president, awani wa Lubi chairman wa Obiri kunibwino, obiri kunibwino. Evidences nimwe na akidi nimwe na idinga twidi. Kuwayira meya. Era bwe twayogera ebigambo ebyo ndidukira is good at making propaganda. Nze yansiba kwati one point yakati nali emotwaire wa Kadaga, okuje wa Kadaga babe ni kyebateesa. Nze ntaidi Kadaga, ntaidi wa Kadaga, nzira contact ya mulwobi kali ni nze ntwala omune naba ni press secretary wa president. No, asoboka nga aba ali kupepereza abantu bale baire mu NUP. So, no, ensonga eyo eri wajja babuuza ku meyo tiki ekikutwalanga ni balaba NRM, lwaki mujanga bana be NRM? Ogutali mulala oba egitali ebiri, era bwe bakireeta bwe nakitoolayo ninkita mu party eyaife, mu forces yaife oba mu kibiina kyaife ekya NUP eganga mukulembeze ye kiyasobola okwizamu okulitaalyenga kukoba ati nze nali ndi kumutwala wa Kadaga, so tabona buzibu kuba naligaku kuba ni baneeno takibona mu buzibu. But fact be told, bano they are just self seekers, bali kwenoneza byaibwe. So bino ebya NUP president abwenenga bayenda kubitirawo. Kufuna bukulembeze. Aye buti saawa eno ife nga party tuli kuzimba party eri serious y'abantu, not for hypocrites abali kweyendeza ebyaibwe, abali kwenooneza ebyaibwe. Kale bambi oli kuwa YY Media. Meya mumwogeireku ino, nda kumunoonia meya Bamulenzi, nda kumunoonia yena ida atukobereku kutomana oba olya wanampa akaire yena nayogerako ku nda kumweta ayogereko ku nsonga dhino. Kitufu mubuuza oba byoli kwogera bituufu babe, kuba nze sobola kubyesigamaku nika nti bituufu. Lwonomweta okubaaku zena wandeta n'abaawo. Iwe okukwera meya tabairewo lwaki yena ndamuwa akaire ke. Okay, Musa, tukobere kituufu abakulembeze abandi abawagizi ba NUP bansi baye bakoba nga bakati kituufu abakulembeze baibwe abandi babe nga batandika ogemagana ba NRM. Kituufu kino kisobola okuba nga kiriyo. Neyanze Yazidi. Basebo ni banyabo abali kuviewinga YY Media, ebigambo bijiire nga byogerwa okumala eibanga nti abamu ku bakulembeze so ti bonabona, abamu kuti bakulembeze nti balayinga era bagemagana n'abe NRM. Aye ogemagana n'abe NRM tukyalibere kibi, aye oligemagana nabo otya? Era oligemagana nabo wa? Era ku nsonga ki? Pegaano nze for example Grace Ndiza oli wa NUP, oba nga olina appointment Haji Walube ey'omulikiriza ey'obubire ng'oidi bulungi oli wa NUP, lwaki ojja wenka? Kiba kitegeeza nti oba nga oli ku meetinga n'owa NRM nga issue ya party, then jaku n'owaki owa party babe badulizi nti twagyewa nti kikyali kyaki kikyali issue yali issue ya party. N'olwekyo ekintu ekyo nga bakulembeze oba abaka akali mu process ya kuperereza muntu olo wa NRM eire mu NUP nga tiyetaga kujja n'abantu bangi. Anti kyova nkubuuziza nti kitagisa ojje wenka, kubanga ojja wenka oba tusobola obudulizi nti mwaweya ku kya A oba ku kya B, sigalawo nti mwajire ku discuss the issues that issues ziri personal ng'abantu. Era ife kunkume tulowooza nti oba bali convincinga. Ebiseera ebisinga omuntu omubonera ku bikolwa bye. Iwe oli kunkoba nti oli wa National Unity Platform, aye n'obudulizi buli bali kwagaana mu scaffolds mu meeting mu ntalo da NRM. Iwe ng'omuntu si bwe Yazidi nkobye nti mu kalulu challenge tetwafesinga nedo nti abantu bali ba NUP aye nga bali mu kampu daki da NRM, ekitegeera. N'olwaleero tulina abantu nga wa NUP, aye amazima gali ku bantu abamusarawundiza 10 7 baki be NRM. Yazidi oba niwe oye bakibiina ki? So tuli kukemba bannayuganda n'okubamalamu amaani, balowooza nti abantu betuwagira ba struggle nti bona balina ebyabwe. Kino ng'omukulembeze w'abavubuka naddala eri abavubuka, nenda okubasaba n'okubaizaamu eisuubi nti ebikolwa ebyabakulembeze mu NUP ti bikolwa bya pate. Omuntu naye naye nagwe mubona ng'alikola ekintu ng'aliva mu layini ni guidelines da party, please judge that person individually. Tutakola ki? Tutablaminga party, tumukose ng'omuntu naddala ng'akulu kakoze ki? Ekintu eky'empisa kino ndikubasaba bannayuganda naddala abawagizi b'ekibiina kya NUP tutalowooza mbu kiringirire bakulembeze bonka ife ba Musa Fitting, bazakerewe, baba mu lulezi n'abakulembeze abandi. Kigema buli ku muntu yena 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 as long as okkirizaganya n'ekibiina kya NUP. Olw'ensonga nti niwe omuwagizi ali eyo obuwagizi, bw'onaakeera ekyo n'oyambala enkofiira ya NUP ng'oli muwagizi bwagizi, ebikolwa bye ebibi bajja kulingirira ki? Pate wondi kubasabira nti banange tube n'empisa, tube n'empisa tusobole okuba nga abantu abakaliyingira mpate batwegomba, babe nga bali inspired okuyingira mu kibiina ekyaki eky'empisa, olw'ensonga nti obukulembeze obulungi obunakyusa eiwanga, obunazimba ensi buba ki? Buba n'empisa, bwaba n'ensa nga obukulembeze. Okay, Mwami Ndizaawa, mu bbaluwa eno Secretary General yawandikira abantu bano ebeemereza, ebasuspendinga akakiiko kano kebatera kali kujja okunonenkeza ku bantu bano abataano. Balaze mu bbaluwa eno nti era bali kujja kutuukirira abamu ku bakulembeze, abamu ku bamemba ba NUP wansi bababuuze ku nsonga naddala dino ediri kuleeta okulwanagana oba okwerumaaluma. Iwe olowooza akakiiko kano ekintu kino badigeme batya? One, ngenda okwebaza nti Secretary General akoze ekintu ekiri technical okulonda kyetweta independent committee okujja okunoonyereza. Party yatawo efforts yayita abantu bano e Kampala ogezaako okubatyamisa, aye. Okujja okumaliriza enguumi kairi nebaire mu secretariat. Buti awo muba muno abamanaging abo, ifo tutasabe poliisi nti eidde ebe awo memale tutandike okubuuza abantu ABCD. So yaba nga ekintu kyebakoze nze nkoba nti kidda kukola. Abantu abo singa bali independent, tubalinamu obwesige n'amu ku bakulembeze abali mu structures dhaife, abalina reputation, abalina obuyikiriza, abantu abaikiririzaamu nti kyebakola kizira kigendererwa apart from okuba n'omulama gwaife ogw'okulwanisa nakyemalira. So nze ndi nti akakiiko ako kaida kwida ku ground era kanonereze. Akakiiko ako tekajja kuweebwa nguzi for one reason, kajja kwida kanoonye ba supporters ba NUP. Kulwaki baliyo? NUP yamala okwewandiisa abantu bayo already, bafuna ekaadi, enamba dhaife dhiriyo ed'amasimu, awakonta awa engeri yebasobola okututuukaku, eh? Yona eriwo well known, era baida kwida baide ye muli abantu ba buliido bababuuza embeera eriwo and what you expect them to be done, what you expect them to do in return. For one reason nti tuli supposed okubakobera ekituufu, nga weeba nawuuna enkyo ne bakubuuza nti mwami Yazidi, obona nga embeera ya meeya Bamu Lulenzi eri etya mu party wano, ali kubagemaganya bulungi, oliwadde mbaokoba oti obambe mbala nowe banakubuuza bwoba nga obaire okidi nga wene eyo we mulugunya nti aye meeya waife ono wa NRM aye asiiba nabawalubi mu Sana County Club SMS mujosa abayo naba NRM misana na bwire, aye nga twamulondera mu Iganga municipality TSMS tiyakiikirira kulaba agire kwekwekaki. Sokwa nga bali kusakira kibiina. Kirungi ekyo. So yona iwe oli waddembe okutaayo okwemuluguunyaku wakobera akakiiko ako akanakola ki akanaida ife olwokubakobera ife views dhaife dhiba dha mulala, aye wena olina ki view yo. This is where the party is good, nti ekuleetera mwene embeera ng'eno gye muli, ife beene tusalewo fate y'abantu bano. Iwe naona awagira ekintu ekyo kye baliikola buli abakulembeze nimwe muli kulwanira ku secretariat, ife bwe tunaja tunaba tugiwa ekitiibwa nga ye Lulenzi nimwe muli kulwanirayo kabiri. Okay, ekisembayo, tuli kukomenkeza obwire butugiireku nenda mwena mujja mukola emirimu egyo iwe. Kumbeera eneriwo ofuna omukisa n'osisinkana Bobi Wine, Robert Ssentamu Kyagulanyi, president w'ekibiina, okutereza Busoga naddala okugumya obuwagizi bwe n'okwiza embeera mu ntiiko, kiki omukoba mu dakiika ndala? Mu dakiika ndala, Mwami Yazidi neyanziza. Ekirungi bw'oba ng'olingirira ebbaluwa eno, babaire batanga ku titles, bataire ku nti acting, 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 ekitegeeza babaire nga tibali ki confirmed. Ebigambo bino ndakubiweereza Mwami Bobi Wine, naye ate nga naweereza era obubaka buno nawandiikayo era ebbaluwa ku secretariat ne secretary general, nabimukoba one on one nti as a country, not only Busoga, we need to create obukiiko structures entuufu to deconfirming and for what period of time to serve. Abantu bano engeri babawa obwa acting, babaye baidi nga baliwo permanently, so it is up to them to know what to do n'okudibaga party. Wabula president nenda okumwebaza era nga amwezaamu amaanyi nti ife nife National Unity Platform ba soldiers once, abawagizi abalungi, noti omukulembeze ali mu secretariat oyo naatuyamba okutyama okuteesa ife bye tukola eno wansi. So nenda okumwencouraginga nti ebyokulowooza nti kubanga obinze Bigirwa, kubanga obinze Bamululenzi, kubanga obinze ensonga mbi, nti balina engeri yebajja okuaffectinga esente be, and kino nenda okukibakobera, don't be scared nga buwiina enkyo mwabona nti omu kwabo ajoininze NRM anytime, ti lwakuba nti bamugobye, abaerengawo nga bali kuteesa bajja batya. So buti omuntu sawa ntoda akantu obanga obala olina omutima gwa party, olukoba nti bakutaire kumbali ononerezebweku ng'owuuna nti olumuko tindizeeyoga, aye abali kwirayo n'abalina emize gyaibwe era abalina be babaire babala. Ife tukaliyo tulina amaanyi and we are going to fight as much as we want a party okugibona nga eri strong on ground and for the people paka 2026. Kale bambi oli kwa Y Media, Musa Fitting ejijo ku mbeera eriwo, naddala mu Busoga, abakulembeze okulwanagana ekireetera oba oli awo obuwagizi okwikiraku, abawagizi babe bali kuwaamu amaanyi. Ndi ku kino ekyakolebwa okwemereza abamu ku bakulembeze babanonenkezeku, wofuna omukisa nosinkanaku ku president w'ekibiina Robert Ssentamu Kyagulanyi, nakuwa dakiika nayo yakoba ati mukulu Musa, ki kyemba enkole okutereza Busoga? Neyanziza ino Yazidi. Edimu ku challenges ife nga bavuka ife abakulembeze mu NUP detwafuna. Ti Nuupu yalonda obukulembeze baluta mu bifo. Aye amazima gali nti n'abakulembeze bazira kiraga nti kiki nti bakulembeze. Kyova obona olwaleero tuna bakulembeze mu pate olwokuba nti tibaidi nga bakulembeze, tibebisa nga bakulembeze. N'olwekyo nenda okusaba Pulezidenti waife Kyagulanyi Ssentamu nti obukulembeze obuja okulondebwa oba obwalondebwa tulaga abantu tubwaniveringa eri public nti bukulembeze tubuwe engabo nkani tools debuja okukozesa nga obukulembeze tusobola okukola emirimu gy'obukulembeze. Ndowooza kirina kuyambako abakulembeze wansi eno okwebisanga abakulembeze n'okuba nga balaga ekifaananyi ekirungi n'okukola emirimu emirungi egya pate, because edimu ku challenges ediriza pate einuma tibakulembeze abo abatuuka nokuba bakulembeze abandi abalondebwa ate abazira bintu biraga nga kiki bakulembeze. Okay, tweyanza bambi tujja kusirika wano olwakaire ensigala ya Yazidi yolisigiro waife Busadombi kada bakali ku subscribing, please go ahead and subscribe. Basibo amwe bali kuja kusichairaku ku YY Media. Njafuna akaire embete ebigambo bina birungi ino bambi ebizimbe ekibiina mu bigambo byebumugere mpulira nga mwenda ekibiina kyaimwe kibali ku mutima, aye oba oli awo obwogerero bubaire butono. So ndowooza nti ni bino byetwogeire, ensonga dhimwe abakulu badiwulire era ndidha kuyambayambaku oba oli awo okola omusingi ogwongera okuzimba NUP. Ndafuna akaire era mbakyaze Musa tweyanziza. Kale n'abo abandi era ndakwongera okunonyanonyaku ku abakulembeze abandi. Naye ba mulenzi mumukubye ino amagi, okobye oti abana aba NRM mu hoteri endala Iganga, so ebyo mbizira kubukakafu, aye ndakumutuukiraku kubambi oba oli awo yena ndogereko naye tomana nze ndamubuuzaako be ekituufu. Asobola okuba nga ajja kusakira pate, ajja oba ali kubaperereza abaire mu kibiina kya NUP bave mu NRM, so bityo bityo ndi Yazidi yosigira mujje mu maiso bambi n'okutuwagira n'okutwenda.